Nizor decót furaiyó mara Ruáingga zatir fóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 24 tarík Novembor 2024, roibar. Duniya bórot asé dé tamám nosóli asóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor mazé soledde hálotor uore. Foila hóbor óiye dé, Búsdongor elakat zalem terrorist Mog bagiye kessú farar Ruáingga ókkolóre larár báhana loi bondí gorí raikké dé Ruáingga ókkolóre ehón foijjonto wafes nizor farat nizor góror mazé zaito nodedde héndilla kessú fara ókkol asé. Aró gotá hailla ítarare order diyé dé ziín Aliyongor manúic ókkol asé, 280 femili foijjon, hítarare wafes nizor górot zaito nodibár order diyé. Fúañti ziín zalem terrorist Mog bagiye kayem goijjé dé IDP kemp ókkol asé, héçe golíbolla bóliyaré zobordosti hókum diyé dé yían report faa giyé. Yárbaade aró kessú fara ókkolót asé dé Ruáingga ókkolóre zalem terrorist Mog bagi adde military kaunsilor dormiyanor laráir mazé Ruáingga ókkolóre Mog bagiye ehóno zalemi gorí kontrol kobza goríyaré raikké. Aijja 6 mac lóti óigiyoi goi, gotá hailla 23 taríkor mazé ítarare order diyé dé ziín Mog bagiye banaiyé dé IDP kemp ókkol asé héçe golíbolla. Ítarar ahéri 25 tarík fán thaim diyaré order ibá diyé dé yíano zana giyé. Yárbaade ziín ziín fara ókkolór Ruáingga ókkolóre zalem terrorist Mog bagiye bondí gorí raikké gelde 6 mac lóti óiye dé, ehón manúic iínor gór duar óti, fara ara óti iínore Mog bagiye saái siti báñgi féler, hótom gorí di féler, take Ruáingga ókkol wafes nizor góror mazé noza foijjonto. Héndilla aró hoikkán fara ókkolor mazé gorédde yíano report faa giyé, héçe bútore Aliyong, Baggúna óti aró oinno oinno fara ókkol. Yárbaade dusára zoruri hóbor óiye dé, giyói dé hailla Bangladecór ehónor nuwa hókumotor foreign ministeror torfóttu ekkán boyannama jari goijjé. Boyannama híyanor mazé hás gorí Arkanor mutallek ar Arkanor mazé ehón ehón soledde hálot, yárbaade Bangladecór muhajirin Ruáingga kemot asé dé Ruáingga ókkol wafes nizor wotonor mazé keéngorí zai faribóu, ar har mataháte zailé yían beétor óibou héen hoói kessú hotábattára hoiyé dé iínoré hóborot leikké. Foila cúrur mazé hoiyé dé, Foreign Minister Muhammod Touhid Husene hoiyé dé, ehón ehón Ruáingga ókkol ziín Bangladecót asé, hítarare wafes dibolla hotábattára hál loiyaré hoilé beétor óibou. Ehón ehón Arkanor mazé asé dé Mog bagi, Mog bagiré Ruáingga ókkolóre háwala gorí dibolla hotábattára hoónor mazé yían ekkán gair kanuni. Kiyólla Mog bagi hoódde íba eggúa dhái, ar ítara loiyaré Bormár hókumot loi bicí bicí bec kom. Yárbaade Bormár hókumot ehón, ehóno Ruáinggar wafesir mutallek Bormár hókumote honókkán fáisala nolor. Yárbaade yó Bangladecór hók bone dé hókumot loiyaré hotábattára hoónor mazé. Zendilla Arkanor mazé ehón Mog bagiye dhoilla bodhoilla hálot ókkol, hórkot ókkol goríle yó, mogor Bangladecór gormentottú honóttor mazé yían zoruri noó dé Mog bagir loiyaré Ruáinggar mutallek hotábattára hoónor. Mogor ehón Ruáinggar wafesir mutallek Mog bagir loi hotá nohoiyaré mamela hál gorí faribóu dé yíano hálot dahá nozar héen hoói hoiyé. Yárbaade aró ar edda hottú ehón Arkanoré Mog bagiye kontrol gorér, ar ehón ehón hotábattára iín hás gorí Bangladecór gormene Ruáingga ókkolór mutallek endilla alok alok dhái ókkol zimmadari diyaré hítarar loi hotábattára hoódde iínor mutallek hoiyé dé yíano hóborot leikké. Yárbaade hás gorí Bangladecór touitta foreign ministere diyé dé boyan yíanoré loiyaré Mog bagir midiya ókkol hás gorí Narenjarar mazé bicí kúci hísafe ehsas gorér. Kiyólla Mog bagi Arkanoré kontrol gorér, ar Mog bagir hotá sára Ruáingga ókkol wafes ói nofaribóu héen hoói hoiyé dé hotá yían hás gorí dui lofzó iín Mog bagilla ar Mogolla bóliyaré bicí behétor buzédde yíano hóborottu zahér ór. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, ehóno Mongdur thoónot ar thoónor atrafor mazé lagatar zalem terrorist Mog bagi adde military kaunsilor dormiyanor mazé ottú háwai larái adde zominor larái wát asé. Gotá háilla yó Haindafarar thémmaré Mog bagiye ar motto kobza goríbolla bicí pawar loi endilla takotoré baçáiyaré Búsdongottú foijjonto Mog bagi ókkol zaga zagattú aiyaré zoma ódde endilla yó hóbor niyóille. Fúañti fúañti gotá háilla yó military council e ottú háwai larái goijjé dé éçe 372 zon foijjonto Mog bagi ókkol asé dé héndilla addar mazé hámla goijjé. Héçe tokoriban 120 zon foijjonto fouji ókkol, Mog bagi ókkol hálak óiye dé héndilla report faa giyé. Fúañti fúañti dháke híbar mazé 40 zon foijjonto agoloti zohóm óiye dé biyaraimma ókkol asé, ziín ehón Mog bagiye nizaiyaré oinno mikká elaj gorédde héndilla yó report faa giyé. Ar ehón foijjonto Mog bagiye lagatar kucíc gorát asé dé Haindafarar thémmaré kobza goríbolla. Yiánor uore Mog bagiye zomini takotoré dinottú dine boçádde yiáno report faa giyé. Yárbaade uottú military councile jet plane loi lagatar ódede fire ókkol gorát asé. Héndilla gotá háilla yó Mongdur uttore Foira Bazaror héttu foijjonto jet plane gúriyaré aiyér, mogor gotá háilla adde fóoru dui dinor bútore Mongdur uttor saide héndilla honó fire ókkol, lorasora ókkol no. Hás gorí Mog bagi ókkol ehón zaga zagattú homi giyé goi, hítara kessú mura goillé goi ar oinno zaga ókkolor mazé cupi táikke. Kiyólla zaga zaga Bormar military council hókumote ítararé target gorér, yárbaade ítara zomini takot loiyaré ódode Haindafarar thémmaré lagatar loibolla kucícot asé dé yiáno local report faa giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, ehón zalem terrorist Mog bagiye gelde 4 mac age hás gorí Mongdur toónoré kobza gorí baade Ruáingga ókkoloré toónottú niyalaiyaré Mongdur uttor saide aniyaré raikké. Uttor saide aní raikké dé héçe bútore kessú Sorfodde Bil ar kessú héndilla Zammoinna IDP kemot ar kessú fara ókkolor mazé asé dé asé. Héttu yó jan basaiyaré kessú kessú híjrot goríyaré aizar goi ar kessú doriyat héndilla Mog bagir zulumor tole mori zargói, fúrai zargói. Baki Ruáingga ókkol ziín asé híin ehóno 24 gonthá moutor foñtót ferecanot dukkór mazé asé. Yárbaade híanottú faida tuli zalem terrorist Mog bagiye lagatar Ruáingga ókkolóre Mongdu Bustongottú niyalai félaibólla ULA banai diyé. ULA hoóde dháke híbaye hás gorí Mog bagir nomaindigi goréde, ze honó woktor mazé Ruáingga ókkolóre zominottú bedehól gorí félaibólla, góttu begór gorí félaibólla, dhoóilla bodhoóilla ilzam diyaré Ruáinggar fara gór ókkolor mazé zai zaiyaré manúic ókkolóre gireftar goríbolla endilla sibiliyan dhái banai diyé Mog bagiye. Hítarar mataháte Ruáingga ókkolóre ehón endilla gorí alok alok torika loi zulum ókkol gorédde. Hás gorí Ruáingga ókkolór don doulot lutmat goríyaré nizargói Mongdu toónor bútottu ar toónor atrafottú. Ziín ehón Ruáingga ókkol nái, aijja 4 mac lóti óigiyoi, Ruáinggar gór duar óti don doulot beggúlun ze ziyót accíl híanor mazé eriyaré zaiyegói. Ehón ULA ye ziín kessú Ruáingga ókkol dalal raikké ar kessú endilla Mog bagir membor ókkol ar kessú sada Mog ókkol iín loi miliyaré hás gorí Ruáinggar ze duandara asé iín báñi báñiyaré don doulot lagatar nizat asé dé yiáno local report faa giyé. Héçe bútore yiántu 2-3 háfta age lótiyaré Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái tes óiye lótiyaré Mog bagiye ar ULA banai diyé dé komitiye Ruáingga ókkolór gór duar báñgi don doulot endilla lizargói duandara lutmat gorí nizargói dé yiáno pakka gorí report faa giyé. Yárbaade e zalem terrorist Mog bagir moksod bútore bútore fottí ekkán fura ói zargói, mogor Ruáingga ókkol ehóno party bañdát, ezzone arezzonolla ektelaf gorát, háñsorot gorár mazé e halotot asé. Duniyar mazé ekkán hotá asé dé, uggúa kamiyab óiye dé maincór fisóttu háñsorot goróyar dhái lamba hatar dóriyaré 24 gónta fori táke. Duniyar mazé duwá manúic honó ottór mazé izzotdar boni nofaré, uggúa capulusi, tabbegiri, jasusi goróya, ar uggúa munafek. Koumor somajor bútore endilla uggúa manúic táke, manúic íba zikká zaibou zoggói, híba zaibar agottú híbar izzot age foóñsogói héçe. Maincé besoborir sáte intizar goré dé, toggóri ken nofoóñser, toggóri ken nofoóñser, en hoi intizar gorát táke. Ar uggúa manúic koumor bútore, somajor bútore zorur táke. Manúic íba zeçé zaibou zoggói, zodi maincé hoi faredde óile, aijja fólana manúic eçé aiyér bóle, héen hoi hóbor fadde óile, híyot asé dé manúic íine nizor izzot basaiyaré híyantu dagói. Buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré, assalamu alaikum.